Konur kardeşim de inşallah sağlığına kavuşacak. İnşallah. İnşallah. Yine obamızdayız. Yine bir aradayız. Bizlere böyle sofra veren Rabbime şükürler olsun. Amin. Bizleri sapasağlam bir araya getiren Rabbime hamdü senalar olsun. Amin. Haydi bakalım. Get customized products, home delivery all over Pakistan. lelosaman.com. WhatsApp number 0335 9724 Bismillahirrahmanirrahim. Orhan ağabeyimin sana bir diyeceği vardır baba. सिर्फ क़यादत प्ले पर। Gelsin hele. Osman Bey. Emanet nerededir? Hele biraz büyü. O vakit öğrenirsin. Daha ne kadar büyüyecekler Osman Bey? Bu yiğitler var ya, bu yiğitler. Büyük iş başardılar. Koskoca Sultan Mesud'un canını kurtardılar ya. Sen de merak edersin ama bahaneyi beylerin üstüne atarsın Turgut. Diyesin haydi. Gayrı diyesin. Valla şuna yardım edersin. Yani yanından hiç ayırmadın he baba. Dediydim sana kardeşim. Hep yanındadır. Bunca yol korunması başka türlü olmazdı. Ama bu gerçeği değildir. Ola ki ararlarsa üzerimde bunu bulsunlar diye nice vakittir taşırım. Oyun etmeyesin gayrı Osman Bey. Burada düşman yoktur ya. Nerededir emanet? Şeyhimdedir. Yerini sadece o bilir. Canımızı almaya kalksalar diyecek bilgimiz dahi yoktur ha? En güvenlisi budur. Yerini ben dahi bilmem. Dede. Sen de demezsin he mi? Bilmem. Bir düşüneyim. Alaaddin Halim. Ben de unutmuşum. Evlatlar, siz sırrın peşine düşmeyesiniz. Vakti gelende o kendini aşikar edecektir. Asıl ki devlet düşümüz bir sırdı. Asırlar sonra ortaya çıktı. Şimdi kuracağımız devletin aşikar olma vaktidir.